Les objectifs de 2013 pour Thalasso numéro 1 en Canaries, c'est de continuer notre progression. Pour Fuerteventura, notre objectif de 2013 sera d'atteindre les 70 000 passagers. Pour Lanzarote, notre objectif de 2013 sera d'atteindre les 15 000 passagers. Toujours avec des engagements très forts au niveau des hôteliers. Nous avons doublé notre programmation terrestre sur les 2 îles. La démarche de Thalasso numéro 1 était très intelligente, de devancer les problèmes géopolitiques. Avec le printemps arabe, ils ont donc créé des partenariats très forts avec les îles des Canaries, avec les groupes hôteliers. Et aujourd'hui, ils sont justement récompensés. El gobierno de Canarias está muy contenta con Thalasso número 1, en especial el Lanzarote, que efectivamente, como ya Samia nos decía, en este año que termina son 10.000 turistas. Realmente es un número bastante importante para una isla como Lanzarote, y solo deseamos y le pedimos a Thalasso que no se olvide de Canarias, que no se olvide de Lanzarote.
llevamos 4 años trabajando con ellos, es nuestro 4º año y ha sido nuestro principal partner para entrar en el mercado francés, que prácticamente Canarias y Fuerteventura no trabajaba con ese mercado. Tenemos una campaña de marketing que desarrollamos todos los años con Thalasso para llegar a público final en cualquiera de las agencias de viajes asociadas a Thalasso número 1. Ce que j'aime chez Thalasso numéro 1, c'est la réactivité des équipes. On peut changer à tout moment, avoir des nouveautés en 4 et 5 étoiles. Moi je suis conquise, donc je transmettrai ce message à mes clients et d'autant plus avec Thalasso. Thalasso numéro 1, il y en a marre. Franchement, un Formatour ici. Ils nous ont fait croire que c'était les Canaries, 26 degrés, des grandes plages de sable blanc, l'eau turquoise, des hôtels de qualité, il y en a marre. Super soirée en plus. Super soirée. Non mais nous on veut être remboursés. On va te faire rembourser le Formatour. Non, encore mieux. On veut une semaine gratuite. Voilà, c'est ça. Demain, on prend pas l'avion. Nous, restez là. Nous, on va dormir une semaine de plus. Allez, bye bye.